Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV. Mais ça, c'est Piment TV, c'était avant. Maintenant, c'est seulement sur Kanal Austral parce que Piment TV, c'est une autre histoire. Et aujourd'hui, en tout cas ce soir, parce qu'on va faire la cuisine ce soir, et on reçoit pas mal de gens. Quand je dis pas mal de gens, oui, on va recevoir beaucoup, beaucoup, beaucoup de monde. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien ? Très bien, et vous ? Ça va ? Oui, on est content d'être là. Ah bon ? Vous avez ramené des cocos ? Non, on n'a pas de coco. Vous avez pas de coco ? Non, on veut voir l'eau de coco, mais on n'a pas de coco. Ben, l'association s'appelle Eau de Coco, il n'y a pas de coco. C'est ça, il n'y a pas de coco. Ah, je vais demander peut-être. Bonsoir, comment il va ? Hein, oh, alors, l'eau de coco, il est où ? Les cocos, ça arrive. Ah, ça arrive, le coco ? Ça arrive tout de suite. Hein, parce que j'ai bien un pied ici, moi, de coco. Hein, mais on est un peu dans les hauts. Non, mais nous, on laisse ça. L'eau de coco, il est où, l'eau de coco ? Ben oui, mais le mien est encore jeune, il est juvénile. Ah, voilà. Hein ? En tout cas, bienvenue. Merci, merci, merci à vous. Bienvenue, bien. Il y a beaucoup de monde là, vous êtes venus en bus. Ah, il y a plein de monde ici, là. Ah, d'accord. Eh, on dit bonjour là, bonjour. Bonjour, bonjour. Alors, il y a un code couleur. Alors, c'est les verts pommes, eh ben, ils chantent Ils chantent faux. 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 Et les fuchoirs ? Et les fuchoirs, ils chantent vrai. Ils chantent bien. Voilà, ils chantent bien, ouais. Super, super. Voilà, il faut faire attention, faire la différence, parce que sinon, c'est tout chante faux. Ah, d'accord, alors, bien la différence. Ok, donc il faudra mélanger des fuchsias et des verts. Voilà. C'est ça, il faudrait les mélanger. Oui, c'est ça, bien sûr. On va les mélanger, d'accord ? C'est ça. Ok, ben écoute, je vous laisse arriver, on y va, hein ? On y va. Allez, on y va. Miss Vovo. Ti Miss Vovo. Ah, ti Vovo, Miss Vovo. Ah, ah, ti Tengas. My Tengas. Alors toi, c'est qui, toi ? Tu es le photographe de service ? Bon, moi, c'est Scar. C'est Scar ? Je travaille à la communication de l'ONG à Madagascar. D'accord, et tu as fait le voyage en même temps ? En même temps. Ah ouais, d'accord. Et donc, c'est toi qui fournis toutes les photos du voyage et tout ça, alors ? Photos, vidéos du voyage, ouais. Ah, super. Pendant tous les séjours. Après, tu fais un petit film après, à la fin ? Ouais. Ben, tu nous envoies sur Kanal Austral. Et aussi, vous m'envoyez aussi. Bien sûr, il n'y a pas de problème. Toi, tu pourras le voir tout de suite sur www.kanalaustral.tv. D'accord. Voilà. Hein. Ok, tu es presque là. Voilà, il faut dire, Jean-Claude, je suis désolé, j'ai oublié un peu les poivrons et les concombres, mais ça va être bien, ça va être bon, hein. Hein, là, je vois que tu coupes les tomates. Ah ouais, moi, je bosse, je bosse, hein. En gros morceaux. Ah, voilà, en gros morceaux, parce qu'après, on va tout mixer. Ouais, tu vas tout mixer. Voilà, on a coupé déjà l'ail, les oignons. Voilà. On est en train de couper les tomates. Voilà. Et après, un peu du pain, ça va la faire rapidement et bien, tu vas voir. Donc, c'est pas très compliqué à faire, hein. Non, non, c'est pas compliqué. En fait, c'est une petite soupe de tomates froides qu'on la mange toujours en entrée en été. D'accord, hein. Voilà, c'est pas compliqué. Sel, poivre à l'intérieur. Voilà. Et beaucoup d'ail, tu m'as dit ? Beaucoup d'ail, beaucoup d'ail. Ouais, ouais, ouais. Ah ouais, c'est important, c'est important, l'ail. Hein, et comme ici, nous, les créoles, on n'a pas trop de robots. Nous, on a des pilons, des kalous. Hein ? Ouais, mais on peut pas faire ça dans un pilon kalou. Il faut vraiment mixer. Voilà, il faut mixer, il faut mixer. Voilà, mais dans le temps, en Espagne, quand il n'y avait pas le mixeur, le blender et tout ça, comment on faisait ? Ah, il les faisait, il les faisait, coupe petit, avec un couteau, tout ça, mais bon, je sais plus, j'étais pas là, alors. Voilà. Voilà. De l'époque de ma grand-mère, on les mixait déjà, ouais, alors. Ah, d'accord, d'accord. Peut-être qu'il y a quelqu'un qui connaît gazpacho. Hein, toi, tu connais bien gazpacho, hein ? Ben écoute, ça me rappelle mes vacances en Espagne. Ah, Torremolinos, Palamos. Les vacances en été. Ah, non, en été, ah ben oui. Ou les Ramblas, voilà, c'est ça. Les Barrio Chino. D'accord. Ah, voilà. Et ça, c'est les gingembres. Donc, sur les gingembres, on enlève la peau et tout, alors, hein ? Oui, enfin bon, moi, je suis pas une experte, hein, du gingembre. Ah bon ? Oui. Là, je suis la cheville ouvrière. Oui. Bon, on me demande d'éplucher du gingembre, alors j'épluche du gingembre. Bon, c'est pas une œuvre d'art, hein, mais bon, voilà. Mais ça pourrait, c'est les gingembres, là, on a de toutes les formes, hein. Oui, exactement. Et c'est pas désagréable du tout, bien au contraire, parce que ça sent bon. Ouais. Donc, et après, selon la forme, c'est pas toujours évident. Voilà, c'est pour le gazpacho, ça ? Alors, c'est pour le gazpacho et le roumazave. Et le roumazave. D'accord, hein. Et j'ai vu qu'il y avait du manioc, là. Voilà. Le manioc, c'est pour quoi, ça ? Mais c'est pour la dame, c'est pour la dame. Ah, ça fait des galettes de manioc ? Oui, parce que comme il n'y a pas de four, oui, ben, normalement, on devrait faire un gâteau. Ben, on va faire des petites galettes. Ah bon ? Oui. Bonbon manioc. Disons bonbon manioc, oui. Voilà, on met de sucre dedans. Oui, un peu de vanille. Œufs. Oui. Et après, ben, on fait dans l'huile. On fait dans l'huile. Oui. Comme dans le temps longtemps. Oui, oui. Attention, il faut pas oublier les riz. Ah oui. Avec les roumazave. Donc, je vais commencer à les préparer. Voilà, voilà. Voilà, parce que ça prend un peu de temps quand même. Vous faites quoi, là ? Vous êtes aux oignons ? Non, mais c'est bon. Et c'est pour ça que vous pleurez. Mais oui. Et il paraît que pour éviter de pleurer, il faut avoir des lunettes. Ah oui, oh bah tiens, non, parce que les gens qui ont des lunettes, moi, ça marche pas. Non ? Non, non, ça marche pas. Ça marche pas. Bon, je vous laisse pleurer, alors, je vous laisse pleurer, hein. Voilà. Oh, ne pleure pas, s'il te plaît. Et dans un instant, je pense qu'il va pleuvoir, hein. Et vous savez que la meilleure façon de pleurer, c'est pleurer sous la pluie. Ah bah voilà, j'y vais tout de suite alors. Voilà, voilà, voilà. Oui, ma la vu, sé in konfitir papay. Ben, justement, mi té vé demann aou koman èske ou fé lo konfitir papay, parske moin, mi ador sa. Mé mon tati té fé sa, mi rapèl, èl té mèt séshé su in papié de journal pandan tout in aprémidi. Sa, kan sé pou nou, voilà. Mé sé kan pou bonpé de jan. Alors, ben, explique amoin koman ou fé la, par exemple, si ou la fin, ou la anvi de manz in konfitir papay rapidman, koman ou fé ? Ben, koman ou voi, koman la fé se soir. É koman ou la fé konm se soir ? É se soir, ma rat in pé lé zétap, moin. Ma la éplushé. Apré, ma la mèt a bouyir. Dakor. É apré, ma tiré a pé pré 5 minit dan lo sho. Ou atann ke lo papay lé in pé ramoli, lé in pé mou. Oui. Dakor. É apré, ben, on mèt dan la marmit. Ouais. On lès kuir. On kouv pa. On mèt le kouvertir in ti pé déor, parske le sik va ranvèrsé. Mé le sik la, koman ou mèt an konsékans de koi ? Sétadir, ben, mezir koman le sik ? Ben la, konmsa, ben, i fo mèt a pé pré 2 kilo. 2 kilo de sik, hein ? Oui, oui. Dakor. É apré, ou mélanz bien le tout. Oui, non, sé li mèm la, oui. Dakor, ok. Karamélizé la papay. Va rédui talèr. É la, le sik va komans fé konm in manzé gaté. Karamèl. Oui. In ti karamèl su la papay. Justement, oui. Dakor, ok. Apré, ben, sé fini. Eh bon, ben, mèrsi, sa fini alor, parske mèrsi. Nou na in ti kou banane, nou rap maniok pou ou la. Mèrsi. Ah oui, galèt maniok dan in instan. Galèt maniok, hein. Ah, koman ou la abiy ti marmay ? Eh, ou la abiy ti marmay ? Ah non, la, sa ou fé lasosiasion, moin, lasosiasion anti-rapaz marmay maniok. Ah bon. Monique, tu fais quoi là ? Ben, je donne un coup de main pour les brèdes, je sais pas, je regarde faire. Ouais. Mais apparemment, il faut enlever les feuilles et le petit pompon. Mé talèr la bone madam la té malin, la di konmsa, François i èm le ponpon. Ouais. La fé ésprè, la tir tout ponpon, la mèt dan la poubèl. Ah bon ? Julie avèk Coco. Ah. Ah, mi dénons, moin. Ah, mé bon, alor. Mais c'est le meilleur, justement. C'est là où c'est... Et ça, c'est pour le bonbon manioc, ça, alors ? C'est bien ça, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Ça, c'est... Non, du tout. Il y a pas de... Mi voi koman ou lé la, hein. Atansion, le kou d'min. Hein ? Parske i fé mal, sa, hein. Qu'est-ce que tu fais là ? Alors, tiens, j'ai trouvé un truc, Jean-Claude, super. Ouais. Tu vas voir. Sans électricité, on va mixer les gazpacho. J'ai jamais fait ça dans ma vie, mais il y a toujours une première. Ouais. Mais comme c'est petit les continents, on va aller doucement. Et donc, tu mets de la tomate et du pain. La tomate, du pain, on va tout mettre, tu vas voir, là, ça va être trop bon. Ouais, ouais, ouais. Bien entendu, un jour ou l'autre, tu vas arriver comme Bernard, parce que Bernard, lui, il mange du riz avec du pain. Oui, du pain au riz ou du riz au pain. Ça dépend si c'est le matin ou le soir. Ah, d'accord, alors, hein. Et tu rajoutes de l'eau ? De l'eau, et après, j'ai mis mon... Attends, parce qu'après, il faut mettre, attends. Il faut mettre quoi ? Ah, il faut mettre l'ail, l'ail, t'as vu tout à l'heure, important. C'est la base du gazpacho. Ah ouais, ouais, d'accord. L'ail, pas mal d'ail, quoi. Et le concombre qui nous... Oublie pas. Les concombres, j'ai oublié, les poivrons, mais c'est pas grave, c'est pas grave. Mais ça va être assez puissant pour tout mixer, là. Je sais pas, on va essayer, jamais fait ça. Ça dépend la force qu'on a dans le bras. Non, ça dépend pas de la force. Ça dépend pas de la force. Ça dépend de la force de synergie, oui. Ah, de synergie. Mais pas la force. Ah bon. Non, parce qu'ici, il met beaucoup, comme ça, je sais pas si on va pouvoir le faire. On va essayer, on va essayer. On va essayer après, hein. Et vinaigre, hein. C'est l'acidité, oignon, ouais, vinaigre. C'est l'acidité. Et puis un peu... Sel, poivre aussi, ou bien pas encore ? Non, poivre, non. Nous, les Espagnols mangent pas beaucoup avec les poivres. Ouais. On a un peu peur de mettre des poivres. Ils ont les cheveux, poivre et sel, mais ils prennent que le sel. Sinon, Christine. Un peu de l'huile. Au niveau des... Voilà, oui. Petite pincée. Un peu de gingembre, un petit bout de gingembre aussi à l'intérieur. Ah, toujours, toujours, toujours. Toujours, alors, hein. Alors maintenant, Jean-Claude, ils mettent, en Espagne, ils mettent des, au lieu de mettre de l'eau, ils mettent de la pastèque. Ah ouais. C'est pas bête, parce qu'il y a beaucoup d'eau. Mais c'est de l'eau, la pastèque, hein. Voilà. Alors maintenant, attention, parce que j'ai jamais fait ça. Mais on va le faire ensemble, hein. Voilà. Pas besoin d'électricité. Attention, hein. Ça vient. Non, faut tenir là. Faut tenir en haut, oui. Non, attendez, attendez. Bon, ah non, non, ça marche, ça marche, ça marche. Oh là là, oh là là, ça c'est vraiment un développement durable, hein. Desarrollo sostenible. Desarrollo sostenible. Ça, c'est vraiment dans l'esprit malgache. Mais après, il me faut un relève, hein. Y la relève, hein, parce que là, el relevo, porque si no me voy a quedar aquí yo como un pajarillo. Deporte, deporte. Il y a un rugbyman par ici, non ? Ah, regarde, regarde à ma droite. Ah non, mais ça, c'est génial, ça, hein ? Ah ouais ? Je trouve ça génial. Pompé, pompé, pompé. Madame, aïe, pompé, pompé, pompé. Pompé, pompé. Ma pi vélo. Donk, sa ma pi vélo, té ponp, ma pi koman, ma pi vélo. Ma pi vélo. Ma pi, non, sa fé vélo, té ponp. Ouais. Té ponp konmsa. Ou konpran ? Mé kan moin sa sorti, banna kakèt. Ou koné koman moun i lé. Hein. La pansé ponpé lot sans, non. Ponpé. Ah bon ? La rou vélo. Néna in morso isi La Rényon, i shant Mon pompe vélo. Mon pompe vélo, oui. Mon pompe vélo, sa i lé, sé Kanèl. Hein ? Kanèl, Kanèl, voilà. Lontan, morso la. Non, mé bien, mé bien, arèt la, Adrien, sa. Alfred, i démar pa. Sé parèy, moteur bato, sa. Lé kan kisa i démar, la. La, l'instant véridique. Non, mais il faut tourner, ça glisse un peu, ça glisse un peu, ça glisse, ça glisse. Voilà. Voilà, alors, voilà. Attendez, attendez, attendez. C'est pas génial, c'est pas génial, il faut dire, mais ça va venir. Oui. Parce que comme c'était la première fois que j'ai fait ça, il manquait des tomates. Il manquait de ça un peu blanc. Alors, ce qu'on va faire, hein, la cuisine se construit petit à petit. Alors, on va mettre un peu de tomates. C'est pas assez rouge, les tomates, il faut que ce soit rouge, les trucs, là. Si c'est pas rouge, c'est pas bon, quoi. Voilà. C'est comme la sangre de toro. Mèt in pé lankostik dedan. La sangre de toro. Mé mèm lankostik, konm la, la pi, on est... Regarde, regarde. Regarde, c'est comme la sangre del toro, il faut que ça soit rouge, hein. C'est le toréador qui a, il faut rouge. Ouais, j'y vais. Excuse-moi, j'y vais. Ouais, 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 ouais. Ouais. Non, mé moin, san toro, mi koné pa, in malbar konm moin, i manz pa bèf, i vé pa la mod du san toro, la. Ah, osi, la. Eh, san toro, té zoué ténis, sa ? Ouais, bon. San toro. San toro. Té bo kaf. Bo kaf. Bon, François, la, li atann touzour k'i démar, le motèr, i démar pa, li atann, li démar, li démar. C'est pas le moteur de bétonnière, hein. Ça va pas démarrer. Ça me rappelle ma tondeuse. Ta tondeuse à gazon ? Ça me rappelle quand, ouais, quand elle veut pas démarrer, quoi. Ça fait pareil, quoi. Mais je vais le remplacer un peu. Non, mais là, il a la position du scieur de bois. Ah non, non, attends, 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 je suis à fond, voilà, ouais, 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 ouais. Je vais le remplacer un peu, parce qu'il va fatiguer, notre cuisinier. Bah ouais, bon, vaut mieux peut-être que tu remplaces un petit peu. C'est toi le joueur de rugby, non ? Je sais pas, moi, non, je suis pas joueur. On va regarder un petit peu. Moi, j'ai peur de casser la ficelle, c'est ça mon problème. Faut casser la ficelle. Ah ouais, ouais, non, ça fait 5 ans que c'est là. Si tu savais combien j'en ai cassé de ficelles, je te dis pas quelle ficelle, hein, mais combien j'en ai cassé. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui, j'en ai cassé des ficelles. Ouais, il faut faire une chanson. C'est un zouk, ça, non ? Fé in shanson avèk. Kasé la fisèl. Demann René Paul, René Paul, li pé gingn fé sa. Sé koi ? Li vé fé in shanson avèk Kasé la fisèl. Li la fé in morso ki sa, mé sé pa kèl fisèl. Lontan té di, ouais, bèf lavé fé né sa. Ouais, sa konm la banane mèt la. Lontan té sa fé né bèf, nou. Koman la moun i mèt sa ? Di pa plis ke sa, moin, rienk sa mèm, non. Fé né bèf. Té di sa fé né bèf. Mé marmay la shanté la fisèl isi, non ? Oui, String Color. Voilà. Oui. Ou koné madam la, ou ? Kisa ? Di amoin, di amoin. Ah, mé bien sir, mi koné ti madam la. Ou koné son fiy, ou koné pa li, ou koné son fiy. Mi koné sa fiy ke la vni avèk Romain é ke la teni in roz konmsa dan sa min. Ouais. Oui. Ouais, ouais. Ben, coucou à toi en passant, hein. Ouais. Un petit bisou à zot. É koman i apèl ta fiy ? Marine. Marine, voilà. Ben, coucou à zot, gros bisous à zot, Romain, Marine. Voilà, exactement. É i paré ou shant. Oui. Hein, ben, poukosa ou shant avèk nou ? La di, li sa ni la, li rod shemin, li rod shemin pou ni shanté. Li rod shemin ? La, li di rod shemin, é la ma ésplik ali, la, ou trouv shemin labou. Oui, va trouv shemin studio. Voilà. La fine ésplik, lé bon, li la di, li koné, èske tu viens ? Oui. Voilà. É ou shant koi, maloya ? Maloya, séga. Dakor, alor, ok. Avèk René Paul é Léa. Ouais, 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 ouais. Nou nora lokazion de dékouvrir sa. Mé a shak foi, René Paul, mi pans. Hein ? Mé sa di René Paul Victoria. Mé bon, non, mé a shak foi. Elia. Elia. Voilà. Voilà, René Paul Elia. Bon, ben, à tout à l'heure, alor. Ou kuizine pa in ti pé, non ? Si ou kuizine, ou ? Oui, oui, si, mi kuizine. Ben, konmsa, in zour, la, ou va kuiziné pou nou. Oui. É kosa ou fé konmsa kan ou kuizine ? Ben, mi fé in ti pé de tout, eh ben, in ti pé, de tan an tan, poison, bann ti tradision lontan. Ouais, ouais. Ben, in ti pé de tout. Bon, oir koman isi. Masalé, masalé osi mi fé. Ah ouais, ouais, ouais. Masalé. É pétèt kèlkin i mèt an konkirans avèk ou. Ah, ékout, ah, moin, mi lé, bien sir, mi lé ouvèrt, koman dir, à toute proposition, voilà, tout à fait. Parske Julie i fé bien masalé, la. Oui, ben, moin osi mi fé bien. Ben. Ah, osi, ou fé bien, mé on dout pa la-dsi. Oui. É ou koné koi ? Il faut goûter, il faut échanger. Eh, Coco, sé lé la. Coco. Coco, tu es où ? Fo nou gout. Fo nou gout. Fo nou gout. Non, li di bien avèk laksan. Sa, sé Coco toultan i di sa. Fo nou gout. Ah ben, fo nou gout. Fo nou gout. Nou la gouté, alor. Mé bon. Ben, mi lès azot, alor, mi sava, la, i paré kan rapor maniok. É sa fé gout lo gaspacho, la. Non, non, mé la, atann, ou m'ésplik aou in afèr, hein. La fatig ali tèlman, lo ti zafèr ali, la. Agard kosa la pran. Hein, la parti rod son blender, ali. Hein ? Ouais, non, mé shanj de mashine. An fèt, c'est trop loin, en effet. Ben, mets un torchon dessus, j'avais mis un torchon pour toi, ouais, ouais, mais... Non, j'ai changé pour essayer autre chose parce que ça démarre pas, la moto, ça démarre pas. Ça démarre pas. Bon, ben, écoute, hein, on verra bien avec ça, qu'est-ce que ça donne. On va voir, on va voir. Ça, au moins, y a pas de surprise, ça, c'est sûr. Non, là, y a pas de surprise. On va essayer, on va essayer. Ouais, voilà. Mais seulement, il est dommage que la pa lo ti konkonm, avèk lo konkonm, isi, on aurait donné un bon petit goût. Mais c'est vraiment un bon truc, hein. Croquant. Faut pas goûter. Eh, j'aurais essayé. C'est un super truc, ton démarreur manuel. Démarreur manuel. C'est desarrollo sostenible. Eh, alors, desarrollo sostenible. Sostenible. Aïe, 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 aïe. Vous avez dit, hein. Ben, la machine de quoi encore, tu m'as dit ? La machine pour mixer, quoi. Le mixeur. Mais comment tu traduis ça, toi ? Desarrollo sostenible. Desarrollo ? Desarrollo sostenible. Sostenible. Ça veut dire quoi, sostenible ? Développement durable. Durable, durable. À long terme, à long terme. Ben, non, moi je dis desarrollo Non, durable, sostenible. Eh ben, super. Ma toujours dit desarrollo durable. Parce qu'il faut dire qu'elle parle très bien l'espagnol, mais pas perfectamente. Ah non, pas du tout. Je ne peux pas prétendre à cela. C'est un espagnol d'école. Voilà, c'est les souvenirs d'école. Espagnol lycéen, on peut dire. Allez, lycéen, lycéen, lycéen. Mais voilà, mais ça va venir. Ça va venir, mais bien sûr. Voilà, lé bon. Va venir, va venir. Toro, toro. I avans. Ou la trouv in dalon ? Hein ? Banna la pa blindé, la banna blindé isi la. Méthode grand-mère. Ah, sa lo fitness isi la. Ah oui. Ouais, i a stick la. La, ou aswar la, la. Ou koné Juliana, ou ? Ékout, mé sa, la, pou se mont dan bal, hein, ouais, dan bal, kan lorkès té zoué la. Moin té mizisien, moin té sort séga, moin. É moin té fé bann morso konmsa, morso la. Bann zenn zom, bann kabalèr, té fé bann zenn fi. Ah. Donk, té fé lo promié morso la. Té koi, vit, moin, dan lo poto, té sèrtifié konmsa, té dans konmsa. Lontan, té dans sa dan bal, koman la vi. Sa, mon morso de zénès, mé atou, mon 25 an, moin, hein. La retrouv 25 an, alor. Mon 25 an, falé té bien isi. Juliana, Juliana. Juliana pa la, sa. Eh, Jean-Claude. Juliana pa la, sa. Moin lé la, moin, Juliana pa la, Juliana pa la. Juliana. C'était pour se rappeler. Ah, là, là, la belle époque. C'est vrai, la belle époque, ça. C'est vrai, ça, la belle époque. La belle époque, hein. De notre jeunesse. Ah oui. Tu te rappelles, c'est 20 ans, il y a 25, 20 ans. Kan sa frot dir. La, moin lavé 25 an, la. Ouais, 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 ouais. Atann in ti kou, nou va mèt la dési, la raté, moin, la. Parske ma vi bann la fine mèt brèd sonj. Ah, ou fé brèd sonj, la ? Ben oui, i fo bien mont koman i fé lo brèd sonj, parske néna bonpé i koné pa koman i i plish lo brèd sonz. Ah. Mi ashèt in ti plish. Ouais, koman i plish la, i plish brèd sonz osi. Mont amoin in kou koman i plish brèd sonz la, la, la. Bin. I tir lo, moi, je sais pas trop, hein, koman i tir. Bon, koman i va ? Koman i lé ? Alé, la. Alors, moi, je suis déjà, ah, ton carpaccio, il est fini, là, ouais, ouais. Il est presque. Je suis en train de finir avec, je suis désolé, mais j'ai pris les trucs un peu plus rapides, hein. Ouais, ouais. Mais c'est bon, c'est bon, ça va le faire, ça va le faire. Là, on a un cours, comment il plish fèy sonz. Oui, parce que les gens, peut-être, ils savent pas. Ah, ben oui, ça, je sais pas. Mais oui, voilà, comme ça, là. Ouais. Voilà. Ah, i fo anlèv tout bann ti trik dési la, apré i fo kasé, hein. Oui, ben, on peut pas mettre ça, parce que va... É lé fèy apré ou mèt, hein ? Oui, les feuilles, on met. D'accord. Alors, sé tout lo bann ti las la, i fo anlèv dési, hein. Comme ça. Mais ceux qui savent pas, là, ben, ça gratte, hein. I grat, sa ? Il faut mettre le gant. I fo mèt lo gan. La, ou la pa mèt lo gan, la, koman sa i fé, la ? Je suis un peu habituée, moi. Fine habitué. Oui, fine habituée. Hein. É tou lé zour ou kuizine, ou ? Ah, tous les jours. Tous les jours. É kosa, zénéralman, ou fé bien konmsa ? Ben, peut-être mon jenn i pé dir aou kosa. É lo jenn, lo jenn lé pa marié, parske li lé pa marié, ta la, li la di, sé pa bien. Kosa li fé bien ? Li na kat fiy, li la bien fé. Lé kat osi zoli inn ke lot. Donk, èl ou la pran ? Èl ma aprann, non, ma pa aprann, ma la anprinté. Anprinté, alor, voilà. Ma di aou kosa mi gingn myé fé. Oui. Dizon, mi fé in pé de tout. Ouais. Masalé kabri, ninport kèl masalé. Ouais. Sitrouy masalé, oui, bouyon larson. Ah bon ? É ben apré, néna in pé tout. In pé tout afèr, tout afèr, tout afèr. Oui, tout, tout, tout. Mé sa, ma apri de la tèt. Ah bon ? Mèm si mi fé in gato, mi mezir zamé. Ah bon, fé o feeling konmsa ? Konmsa. Konmsa. Oui. Hein, hein. Mé mi èspèr ke mé zanfan, in zour, va suiv amoin. Ah bon ? Ah, dakor, alor, ok. An tou ka, ou na bann zanfan i doi èt gaté, épi in jenn osi i doi èt gaté, parske li lé pa tro gro solman, hein, pou in marmay gaté, hein. Non, sé pa, sé pa manzé, sé pa moin lé gaté, sé èl lé gaté d'avoir in jenn konm moin. Ah, ben, ou suiv pa, non. Ah, mé sé pa la. Parske èl la di konmsa, moin sé son jenn, mé èl la oubli in détay inportan, moin sé son jenn idéal. Préféré ? Ben, non, rienk inn. Ah, préféré parske na rienk inn. Oui. Oui, ziska mintnan, oui. Ah, ziska mintnan. Mé na in sèl. Ouais. Mé pétèt apré, nora lé troi zot apré. Lé bon, lé bon, lé bon. Apré, li va rant an konkirans apré. La, pou linstan, li lé pa an konkirans, li la. Mé fiy la pankor trouv son lam fiksèr. Ah, bon, dakor. É la, lo brèd sonz, la, ou va mèt ali o fé, la, non, mé la, on fé bouyi. Fé bouyi dabor. Apré, kan fine bouyi, é mi mèt dan in pasoir. Oui. É apré, kan fini, apré, mi fé la sos, oui, lay, piman. Ah non, mi mèt pa piman parske apré, si lé jan i manz pa piman. Zoignon, lay, zinzanm, oui, dé, troi tomat, apépré sink tomat. In ti sos kréol, alor, san safran. É apré, mi mèt, non, sé pa la pèn. Ah, ah. On pé mèt osi safran. Ouais. É apré, ben, kan fini bien rédui, ah oui, é la, mi mèt mé zèf, oui, mélanz in pé dan lo kari. Oui. É apré, mi koup mé zèf an rondèl, oui, é mi mèt dsi, é la, mi mèt, é a tab. Donk, fo bouyi lé zèf dabor, alor. Oui, fo fé bouyi lé zèf. Dakor, mi voi lé zèf lé la, la. Oui, ben, on va fé bouyi, la. Fé bouyi lé zèf, alor. Oui, oui. Mé nou va voir sa talèr. Ok. Lé bon, alor. Alé. Ok. Et tu en fais, tu en fais, tu en fais, il y en a beaucoup. Mais écoute, ce soir, on a la chance d'avoir beaucoup. Ah oui, tu sais, il y a la Malagasy Gospel qui est venue, alors on est quand même gâtés. Ouais, ouais. Alors, et ça va être vraiment pour se faire plaisir. D'accord, ok. Voilà, j'ai fait un peu beaucoup, mais c'est très bien. Ça va se finir. Ouais. D'accord, ok. Ah, sa fé bonbon maniok, la. Bonbon, oui, bonbon. Oui. Bonbon maniok. De sik, maniok, apré, kosa néna ankor la ? Zèf. Dé zèf. Hein ? É apré, tourn tout. Hein ? Apré, ou mèt lé zèf. Ouais. Maniok, sik, zèf. Apré, ou mèt dan luil, i fé frir. Sé tou. In ti pé de, mé apré, in ti pé de, soi la likèr ou in ti pé de rom aranzé, ou in afèr konmsa, oui. Sinon, non, autre. Oui, ça d'abord. Sa sé lo romazav, sa, ki va komansé la, alor, hein ? Oui, oui, oui. Sa sé lo mélanz, sa sé lo mélanz. Sa sé lo mélanz de koi, sa ? Sé dé zinzanm é de lay. Oui. Zinzanm, lay. Sa sé ipèr inportan, hein ? Ah, ipèr inportan. Dakor. Sé sa ki va donn lo gou vréman de romazav. Mé di don, té malgash, toi ? Non, non, mais je connais ma femme. Ça fait un petit moment que je mange de romazav à la maison. Oignon, oignon, s'il te plaît. Oignon, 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 oignon. On va mettre ça ici. Non, non. Aïe, aïe. Et tu parles malgache avec lui ? Je parle espagnol avec lui. Tu parles espagnol avec lui ? Et lui, il parle malgache avec toi ? Ça, c'est les oignons. Il parle espagnol avec moi aussi. Des fois, on le reconnaît pas parce qu'il est coupé là. Des fois, les oignons, ils se calent derrière la coupe. Mais c'est vraiment des oignons, hein. Donc, c'est des oignons à plat. Ah, ouais, à plat, à plat, ouais, on peut dire à plat, ouais. Et ça, on va... Parce que nous, ici, on a les oignons ronds. Nous aussi, des fois, mais on le coupe pas, c'est à plat. C'est une autre, voilà, regarde, ça, c'est un peu plus rond. Ah, ça, c'est les oignons ronds. Oui, oui. Ça aussi ? François, tu connais les oignons ronds, les oignons plats, alors ? Ah, là, c'est les oignons plats, là. Là, c'est les oignons plats. Voilà, vous allez voir. Mais il a pas plat dans le coup. Oh là là. Et là, là-dedans, il y a que du poulet et que les oignons, hein. Voilà, voilà. Pas de sel, pas de poivre, pas rien, hein. Après, après. Après, après, hein. Les tomates, les tomates. Après, ça d'abord. Ah bon, après. On va voir chacun son tour, hein. Le mélange d'abord. Ail plus gingembre, hein. On voit qu'il fait pas souvent la cuisine, hein. Si t'emmènes les tomates tout de suite, là. Gazpacho, tu sais faire. Non, mais attends, si tu m'invites la prochaine fois, je vais te faire une tortilla de patatas, omelette de pommes de terre, là, tu vas te régaler. Alors là, vraiment espagnol, hein. Ça, c'est un moment important, historique, hein. Moment historique. Historique, pour le Romazava, c'est historique. Regarde, regarde, regarde. Ail plus gingembre. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Ail, gingembre. Pilé. Hein ? Voilà. Eh, François, li mèt in ti pé safran dedan la, li fé in kari poulay, non ? Ah oui, apré, solman i mèt brèd avèk. Apré, i mèt brèd avèk. Aïe, aïe, aïe. Non, ça va être très bon, ça. Très, très bon. Très bon. Alors, regarde, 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 regarde un peu. Ah. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Je laisse ça, je laisse ça. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Tu sais que ici, comment on appelle ces gens-là ? Des aspects cuits. Des aspects cuits. Ah bon ? Oui, oui. Ton mari, c'est un aspect cuit. C'est pas vrai ? Oui. C'est bien ou c'est pas bien ? C'est bien. Ah bon, d'accord, c'est bon. C'est celui qui fait rien, qui attend tout après pour manger, et qui mange le plus. Pour sentir, pour goûter, pour dire que c'est bon, pour dire que c'est pas bon. En fait, il critique, il dit tout, voilà. Mais il en faut. Après, c'est lui qui mange le plus. Ah bon, c'est lui qui mange le plus après, en plus. Attends, maintenant, en parlant de manger beaucoup, oui. Nous, on est, voilà, c'est ma femme, on a trois filles à Madagascar, et la petite qui s'appelle Africa, c'est elle qui mange le plus à la maison. Ah, elle a quel âge ? Alors, elle a 9 ans. 9 ans. Elle s'appelle comment ? Africa. Africa. Ah, on le fait un bisou, bisou, chérie, tous les trois, bisous, bisous des papas et mamans qui sont à La Réunion. Bisous, ah, mais bisous, souvenir pour la famille quand même, non ? Ouais. C'est une émission familiale ici, non ? Bien sûr, c'est familial ici. Voilà, justement. Voilà, c'est convivial. Ça se voit, ça se voit, ça se voit. Là, c'est de proximité. Voilà, voilà, voilà. Ici, il n'y a pas de chichi. Voilà. On n'a jamais fait des chichis ici. Non, jamais. On fait pas de chichis ici. Ici, c'est comme au restaurant, mais c'est toi qui fais cuire. Ici, sur le manioc ? Voilà. Ah ben, on mélange. Attends, attends, bouge pas, parce qu'ils vont mettre un petit peu le... Mais que tu fais ça, c'est embêtant, ça passe pas, là. Le CSA, ça passe pas, là, attends. Faut couper, là, Jean-Claude. Faut couper, là. C'est quoi ça ? Li mont pa moin sa dan télé, li mont pa moin sa dan télé. Ah, c'est un petit rangé, hein. Tout petit peu, un tout petit peu, à peu près, à peu près un petit, pour les galettes. Il faut toujours un petit peu d'alcool dedans, alors, hein. Une petite cuillère, oui. Bon, bon, ça va, ça va. Va saouler. Et après, on tourne et c'est prêt pour faire frire les par petit bout, petit peu. Voilà. T'as pas mis de la vanille dedans, non ? Ben, je sais pas si on a. Mais Julie peut mettre la vanille pour vous. J'ai mis, allez, déjà le manioc. On met le sucre, les œufs, on met là, comme la quantité, on met quatre œufs, et après, avec la coque ? On tourne. Mais non. Non, sans la coque, hein. Oui, sans coque. Non, mais il faut dire. Il faut casser les œufs, on met dedans, et après on tourne, et après on met soit un petit peu de liqueur ou un petit peu de rhum arrangé. Et la vanille, c'est bien quand ? Ben, la vanille, si on a, si on n'a pas. Si on a. Oui, si on n'a pas. Mais il y en avait, il y en a. Ah oui, il y en a ? Ben, atann, mi trap pou. Mi koup in kou la kaméra, mi trap pou, hein. Oui, oui. Ah, isi, tout zafèr fo mi fé. Ben, bon. Mé bon, sa... Bon, apré, apré. François, mi lès aou. Les oignons, non. Ça, c'est la vanille d'ici, ça, hein. Ah, ah bon ? La vanille d'ici, oui, oui. Hein, on a de la vanille, nous, ici, à Bassin Labou. On a tout, alors. Ouais, ouais, on a fait sécher. Maintenant, il faut la faire ramollir un petit peu dans de l'eau. Oui. Et puis après, on va remettre dedans. Enlever les graines à l'intérieur, hein. Ah, merci. Bon. Mé la, sa va mèt dedan, sa va bon, la. Oui, ok. Oui. J'ai pas goûté ça, moi. Mangue citron, glaçon. Non, non, ça, je peux pas. C'est trop fort. Vous parlez d'alcool ? Non, non, jamais. D'alcool à brûler parce qu'il y a le... Jamais. Non, non, alors, oui. Moi, chez moi, j'aime bien inviter des gens. Oui. Et on a beaucoup de volontaires. Elle était à Madagascar pendant 2 ans. 2 ans. Et moi, je fais des kaipi. Ah, moi, je sais. Voilà. Je sais ce que c'est. Alors. Mais bon, il faut pas trop dire à la télé parce que c'est... Mais bien sûr, c'est ça. Oui. Explique-nous, explique-nous, qu'est-ce qu'il y a là-dedans ? C'est pas bien de dire à la télé. Mais non, mais juste un tout petit peu seulement, hein, pas beaucoup. Oui, mais même un tout petit peu, faut pas dire à la télé. Oui, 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 c'est vrai, ça, c'est pas... Oui, après, il faut que j'écris en dessous, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Voilà. Alors, explique-nous, qu'est-ce qu'il y a dedans ? Un peu de citron, un peu de sucre et beaucoup de glaçons. Je sais. Voilà. Et du rhum. Et voilà, du rhum. Elle me fait rappeler ça, alors. Tu te rappelles, tu te rappelles. T'as fait des cuites avec ça ? Non, jamais. Non. Non, jamais, non, non. Jamais, jamais. Mais nous, on boit pas, on boit pas beaucoup. Non, faites pour les autres. Mais moi, je fais, voilà, je fais pour les autres. Oui, oui, oui. Voilà. On dit toujours ça. On est très altruiste. Voilà. Ouais, ouais, ouais. C'est ça. Et je vous laisse parce que sinon le CSA, il va me tuer, hein. Il va me tuer, il va me tuer. Je suis né sur la grande terre de l'amour de ma maman, qu'elle avait eu pour mon père avant qu'ils soient mes parents. Ils vivaient dans un village, près du ciel sur les plateaux. Puis ils firent l'attelage pour tirer un chariot. Toute la journée ensemble, ça devait bien arriver. Un soir d'hiver, il me semble, leur amour s'est déclaré. Bien plus tard, un soir d'orage, quelques mois avaient passé. C'était la fête au village, j'ai vu est arrivé. Si j'ai vu, qui j'ai vu, au reste un enfant, qui j'ai vu, qui j'ai vu, bébé de 2-3 ans, qui j'ai vu, qui j'ai vu, au reste un enfant, qui j'ai vu, qui j'ai vu, bébé de 2-3 ans. Quelques mois sous les mamelles, je buvais du lait tout cru. Mais que la vie était belle quand j'étais petit début. On me mit vite à l'école, celle des champs, bien entendu. Tout d'abord une carriole avec plein d'enfants dessus. Je traversais la campagne, les champs, les bois, les forêts. Fallait bien que je me gagne toute l'herbe qu'on me donnait. Qui j'ai vu, qui j'ai vu, au reste un enfant, qui j'ai vu, qui j'ai vu, bébé de 2-3 ans, qui j'ai vu, qui j'ai vu, au reste un enfant, qui j'ai vu, qui j'ai vu, bébé de 2-3 ans. Puis je partis à la ville, on me vendit au marché. Et fini la vie tranquille, voiture, moto, camion fumé. Je tirais une charrette avec des gros cailloux dedans. Je forçais comme une bête, sans repos, sans argent. Qui j'ai vu, qui j'ai vu, au reste un enfant, qui j'ai vu, qui j'ai vu, bébé de 2-3 ans, qui j'ai vu, qui j'ai vu, au reste un enfant, qui j'ai vu, qui j'ai vu, bébé de 2-3 ans. Koukou, banna, sa fini la, la fé la kuizine, la pa apèl anou, anou té fé maloya. Eh, arèt fé maloya, sinon i manzra pa, sé sa. I manzra pa, ben. Parske nou la fé la fin. Nou la fé la fin, oui, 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 oui. Ah oui, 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 sa in kuizinièr sa, hein. Ah bon ? Ah, dakor. Lé zamal. Ah, lé zamal. Lé zamal, lé zamal. La koi, la zamal ? La lé zamal. Ah, la lé zamal. Ah, dakor. Ah, mé té bon ti zoignon, koman ? Ah oui, bon ti pé. Pou sa ? In bon ti pé la. Ah ouais. Pou dé bot, i fo pétèt dé gro zoignon. On attend 5 minutes, là, on attend que c'est fini. Oui. Ou la vi koman li avann lo fé la, li ? Koman li la kosa ? Voula, voula. Oui. Oui. Alors, je vais t'expliquer quelque chose. Tu sais qu'elle s'appelle Voula. Oui, c'est ça. Voula. Voula. Et tu sais que voula, en malgache, ce que ça veut dire ? Non, mi koné pa. Oh, c'est l'argent. Ah, voula, c'est la richesse. Oui, oui. Non, c'est l'argent. C'est l'argent. Tu dis, est-ce que tu as de l'argent ? Miss Voula. Si, Miss Voula. Il y a pas d'argent. Et donc, ta maman t'a appelé Voula. Ben, c'est ça, oui. D'accord. Ben, Voula. Sé bien mon prénom. Dakor, Voula. Mais le A en malgache, on ne le prononce pas, hein. On dit Voula. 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 Et on avale le A. Ah, mé mi préfèr Voula, moin, sé moin. Bon. Ah oui. Ah ben, Voula lé pli zoli. Voula. Je vais t'appeler Voula, moi. Oui, voilà. Voilà. É mi lès azot, mi sa oir banna antrinn fé le brèd sonz, moin. Oui. Et chez toi, comment ça s'appelle ça, le truc dans lequel on souffle le feu, là ? Mais j'ai pas ça. T'as pas ça ? Non, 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 on n'a pas ça. Toi, tu fais comment ? Mais nous, on fait avec la bouche, on fait des trucs. Avec ça, ça marche très bien. Comme ça, chez nous. Comme ça. Ah ouais. Et là-bas, tu appelles ça comment ? Mais je veux pas que ça parle les trucs dedans. Et là-bas, c'est comment qu'on appelle ça ? François, ma vi in clip de Dadi Love dans lequel banna té alim le fé konmsa avèk in ti zasièt. Lé posib, hein. Ou koné pa le, ben, ah, mé donn amoin le clip la, na tré lontan. Oui, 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 oui. Hein ? C'est un joli clip, d'ailleurs. Ah oui, c'est un joli clip de Dadi Love, hein. Ouais. Avec Julie, d'ailleurs, la fille qui chante avec lui, c'est sa sœur, d'ailleurs, hein, qui s'appelle Julie. Ben, comme moi, alors, hein. Voilà. Le boi lé mouyé. Le boi lé mouyé. Mé, hein, ou la vi, ou la kan ou di konmsa, out shien na le pis la. Eh. Fo tié le shien. Mé akoz ? Mé na dé moiyin pou anlèv le pis si le shien oté. Mé èske na dé moiyin ? Ou la kan le fé i pran pa la, eh, out boi lé mouyé. Ah, ben. Tellement facile. C'est tellement facile, ouais, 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 ouais. Il faut essayer de charmer le bois. Il faut mettre les petits, les petits trucs, voilà, les petits trucs qui, Petits brindilles. Voilà, les petites brindilles. Ou même le truc blanc, là, vous connaissez, qui active le feu, là. Comme la gagn in pé de lo. Mais ici, c'est par ici. Ici, lé imid, hein, voilà, ici, lé imid, donc bien sûr que, voilà, quoi, le bois aussi, il sera humide. Quand on finit les pois, Hein, di banna, sé in mit, sa. Sé in mit. Sé in mit, sa. Kèl dan lès la pli i tonm ? Jamé, na solèy, 24 heures sur 24, momon, nou koné pa la pli, nou, isi, hein. Non, non, pa ditou. Alor. Sa va èt in afèr, donk, tout malbar i èm bien. Hein ? Kosa ? Regard son min, kosa néna la. Safran. Sa, safran, sa. É sa, sa pa safran Plaine des Grecs, sa, safran Sainte-Suzanne. Ah bon ? La plant Sainte-Suzanne, la pran, la mèt sèk o solèy, la moud é la fé safran péi. Voilà. Voilà. É la, ou mèt tomat, ou mélanz out safran avèk le tout. Oui. Voilà. Hein ? Konmsa i fé. Ah bon. Mé bon. Voilà. Julie, ou fé konmsa osi, ou ? Poukosa ? Hein ? Oui, poukoi ? Ou mélanz out tomat avèk out safran dabor pou mèt dan le fé ? Ah, moin, mi mèt tout dan le fé, mi mélanz, mi zafèr. Mé apré, shakinn na son fason de fèr. Bèl la, mi di, mi aprann, moin, la. Mé la, i fo mèt lot shoz dedan, ya. É sa razout lay, le zinzanm. Lay, le zinzanm, hein ? Dan lé zoignon, hein ? Oui, fo lès bien lé zoignon, bien. É oui, son zoignon, koman i sui ? Ah, lé bien. Son zoignon la, sho, transpir pa, i sui. Ouais, mé sé in zoli zoignon, pa ki kol pa rien, lé bien. La kuison, lé bone. Voilà, voilà. Vous, là, tu connais l'expression faire suer les oignons ? Oui, oui, bien sûr. Ah, faire suer les oignons. On laisse un peu, ça prend du temps dans l'huile. Voilà. Faire transpirer, tout ça. Voilà, c'est ça. Mais d'après toi, est-ce qu'on a fait courir les oignons d'abord ? Non, mais on a mis dedans. Non, parce que pour faire suer quelqu'un, quand quelqu'un il transpire, il faut le faire courir d'abord, non ? Non. Non, les oignons, on laisse un peu dans l'huile, ça prend un peu de temps, mais pas courir. Ah, d'accord. Il est trop lent. Oui, j'avais pas compris, moi. Moi, quand on me disait qu'il faut faire suer les oignons, je pensais qu'il fallait faire courir les oignons d'abord. Ah, ben, écoute, en effet, nou la fé kui azot, nou la fé sot azot, nou la fé krépit azot, é sé banna la fé. Voilà, é apré, kan zot i sui, la, i mèt lay avèk zoignon. Oui, zinzanm. Non, lay, zoignon, lay, zinzanm. Zinzanm. Ah, lé la fine fatigé, la. Ok, lé tar, lé tar, an somèy. Mé lé fatigé. Eh. Pa anvi rant la kaz. Ben, dèyèr, sa va rantré, lé bon, lé bon, lé bon. Té ke lé i manz donk. Té, alon manzé, té. Eh, ma fine mèt bann ti marmay la. Oui. Ah, di banna va manzé avan, apré nou va manzé. Dakor, alor, hein. La fini, la. Lé bon, dakor. Apré, sa dor in pé, mé fé fatigé, ah, té, moin osi, parèy. Ah la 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 la. Ah oui. Eh, ben oui, mé la, lé zoli, regard sa, koman lé zoli avèk lay, avèk le zinzanm, avèk lé zoignon ke la fine sué. Oui. La fine sué lé zoignon. Oui, té, ou néna problèm avèk sué, ouais. Oui, oui, tu connais, je suis toujours là, je suis toujours là, je suis toujours là. Tu connais l'expression faire suer les oignons ? Non, je connais pas. Tiens. Faire suer les oignons. Faire suer les oignons. Mais demande à ta femme. Alors, il faut laisser les oignons dans l'huile pour transpirer, que ça prend du temps, puis après, c'est... Mais c'est pas ça que je t'ai dit. Non, l'expression, ça veut dire quoi, là, l'expression ? Ça veut dire que tu prends les oignons, tu les roules par terre, au moins comme ça, ils ont l'impression de faire un 100 mètres, donc ils courent. Et donc, ils ont bien couru, et après, ils transpirent. Et quand ils transpirent, eh ben, ils suent. Ah ! Je veux, mais... Non, mais la langue française, c'est comme ça. Je sue, tu sues, ah, té avèk zot gramèr, zot ortograf la. Nous suçons, vous suciez. Voilà. Donc, comme les oignons. Voilà, aujourd'hui, la cuisine est un petit peu tirée par les cheveux, là. Ouais, t'as un peu tiré par les cheveux. Ouais, ouais, ouais. Ah, ouais. Complètement d'accord. Il y a un problème dans le verbe, là. Le verbe suer, ou pé résit amoin sa, la ? Je sue, tu sues, il sue, nous sucions, vous suciez. Non. Vous suez. Non, non, mais ça, c'est moi. Je suis toujours soucieux. Vous suez. Il est su. Soucieux. Ah, comment ? Je suis soucieux. Tu as bien raison. Ouais, ouais, de beaucoup de choses d'ailleurs. Koman sa i fé marsh télé la, mi koné pa. Eh, koup sa, hein ? Oui, dakor, mé koup sa, hein. Oui, tu es soucieux, toi ? Tu es soucieux, toi ? Je suis soucieux, mais je suis passé chez Choche. Ah ouais, t'as passé chez Choche, à Madagascar. Je suis passé chez Choche. Tu es soucieuse, toi ? Je suis soucieux. Non, non, non. Pas du tout. Monique, toi peut-être tu es soucieuse. Ah, moi j'ai des sous, mais pas des si. Ah bon, d'accord. Tu les as planqués dans les îles Caïmans ? Oui. Alors, il y a longtemps que le caïman, il les a mangés, hein. Ça, je peux te le dire, hein. Non, mais on est en train de parler de faire suer les oignons. Faire suer les oignons, tu connais, faire suer les oignons ? Oui, oui, ah ben oui, bien sûr. Non, moi, je connaissais pas. On les fait suer, oui. On les fait suer. Oui, oui. Ah, Coco, Coco, hein, ancien prof à la retraite. Je sais qu'il y a des gens qui me font suer, mais les oignons, je savais pas. Ils font pleurer. Coco. En principe, ils font pleurer. Ah, mé ou koné pa ou ? Ah bon ? Ah oui, mé ou koné pa ou la, sa. Mé demoun i fé sué, hein. Voilà. Oh, té, sa gard zoignon dan marmit, moin, alor. Ok, regarde. Ou la pankor fini avèk sa mèm, té ? Non. Arèt in pé, hein. Eh, arèt sué amoin, hein. Eh. Arèt sué amoin. Lé bon, arèt sué aou. Voilà. Gard marmit astèr la. Ouais, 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 ouais. Il y a les oignons qui ont bien sué, là, hein. Mais il faut bien, il faut, hein, il faut ça, hein. Oui, c'est ça. Je pense qu'on va arrêter avec ça, là. Ah oui, hein. On va passer à autre chose, hein. Passons à autre chose, hein. Voilà, c'est ça. On a parlé beaucoup pour les soignants, là. Ah, ouais. Les soignants, on fait beaucoup d'histoires déjà pour les soignants. Ah, ouais. Tu es d'accord avec moi ? On arrête de faire suer les oignons. Non, sa i rapèl amoin Dallas. Hein ? Sa i rapèl amoin Dallas. Sa i rapèl aou Dallas ? Oui, lémisyon Dallas. Ou rapèl, ti fèyton Amérique Dallas ? Ouais, ouais, ouais. Kan lé zoignon, sa mèm. Té, ou koné zafèr, ou té. Ah bon, eh, ah, moin mi préfèr Pamela, moin, sa, moin. Pourquoi ? Ah, ben, Pamela, sé Pamela, té. Ah, oui. Té sa, té, zoli fanm, sa, té. Mi koné, mi koné. Ah, mi èm Pamela. Eh, konm plis pansé, nou noré di Bobby. Bobby. Ah, Bobby, té nul. Ah, mé Bobby, eh, Bobby, t'aimes Pamela, sé moin. Ah bon ? Ah oui. Ou té, ah, ou té koni sa ? Mé bien sir. Kan Dallas té komans, momon èk papa i di, Dallas la komansé la. Ah, moi, je me souviens de ça. Dallas, c'est son générique. Kisa i souvien pa de sa ? Ah bon ? Ah, mi té èm gard Dallas, moin. Ah, dakor. Sue Ellen. Mi té èm bien, oui, Sue Ellen, oui, mé mi préfèr Pamela, moin. Pamela rès Pamela. Lavé, koman, dan Dallas, Bobay. Ah non, Bobay, sé madam, ma tronpé, Bobay, ma tronpé, moin. Ma tronp lémisyon, moin, non ? JR, JR té nul, té mosh. Bon, eh, eh, on est dans une émission de cuisine sérieuse, hein ? D'accord. Mais bon, ok, hein ? Eh, eh, on va mettre un petit peu de sel dedans. Oui, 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 quand même. Ah, il faut un petit peu de sel. Bien sûr, bien sûr, c'est ça. Oui, oui, bien sûr, il est là. Il est là, il est là, il est là, il est à côté, là. Attends, on va regarder un peu. Ouais, on voit que les chaussures de Julie. Voilà, Julie, s'il te plaît, on va regarder comme ça. On voit que tes chaussures. Et voilà le fromage. Voilà, voilà, voilà. Eh, solman la, moin, mi té voi bien gro piman ladan, moin. Kèl gro piman ? Èk in pé safran. Non, mé la di mèt pa safran dedan. Sé in romazad. Oui, mé a la fason kréol osi, té. Mé sé, non, mé voilà. Voilà, konmsa. Koté Madagascar, laba, banna i koné alim de fé, té, sa. Eh, vréman, i fé pans amoin le clip de Daddy Love. Sé konmsa shé nou. Ouais, ouais, ouais. Voilà, épi èd pa le tan, mé pa sa. Avèk sèl fin, avèk gro sèl. Lé dé. Avèk lé dé, i zèn pa ou ? Non. Hein ? Mi koné apépré. Boul. Sèl fin ou gro sèl, ti manine. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Mé gro sèl lé plis pou, dizon, mèt dan le bin. Ouais. In pé pli otour de la mézon. In pé gro sèl. Ah, oui, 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 toujour. Oui, oui. Esplik anou sa, koman i fé sa. Sa, sé mové sor ? Ah oui. Bann mové tèt, bann mové sor, tout lé pèt zafèr. Ah, ou fé sa ? Ben, mi koné, ben, akoz. Non, zamé, voyons. Mé on pran in, par égzanp, on achèt in sashé, on mèt dan tout lé koin, apré on lans in pé dan la kour. Avèk in pé dolo bénit osi, tout lé bone zafèr. Eh ben, gro sèl, sé konm si ou pran in pé dolo la mèr, ou bégn in pé partou dan le koin, dan la kaz. Zordi, néna tèlman de mové zafèr, de tout fason, voilà, hein. Oui, j'ai jamais entendu. Voilà. Ah oui, non, mais on dirait vraiment des épinards. Ah ouais. Avec un peu de piment dedans. Fo bien. Oui, i mèt. La lairie et tout ça. Voilà, voilà, voilà. Et on va mettre les œufs là, non ? Oui, les œufs sont déjà en train de se faire, mais nous, on va donner un... Il paraît qu'on va mettre les œufs. Ça va être Jeff. Ça va mettre les œufs ? Oui. Il paraît qu'on va mettre les œufs. Hein ? Qu'est-ce qu'il dit ? Qu'est-ce qu'elle dit ? On ne peut pas dire ça à la télé. Non, mais moi, j'ai dit, tant qu'on ne les met pas dans les mêmes paniers, les œufs. Ouais, tout à fait. Ah, voilà, voilà. Là, on va mettre les œufs. Ça va mettre son œuf dedans. Ah, ou mi mèt sa dan la télé, moin ? Sé pa Bernard la di ali mèt sé zèf dedan, oté. Ouais, mais c'est sûr que quand il y a beaucoup d'œufs, c'est un œuf. Ben oui, mé zèf. Ou koné mon papa i gard aou la, hein ? Non, mé Marie la di, non, èl la di, èl la mi lé zèf. Fo tourné lézèrman, parske sinon lé zèf i kas. Oui. Ah ouais. Voilà, alor, ou mèm ou di, i fo pa... François, lé zèf la, i fo manié avèk prékosion. Avèk prékosion. Voilà. D'où l'expression marsh si zèf. Voilà, voilà, voilà. Marsh si zèf. Et tu connais l'expression ne pas mettre tous ses œufs dans le même panier ? Ah ben sa, zamé. Sinon i kas osi. Ben sinon, kan i kas, kas tout. Kas tout. Qui vole un œuf, vole un bœuf. Oui, mais qui vole un œuf, vole un bœuf. Mais celui qui vole un bœuf est un peu emmerdé de ne pas l'emporter aussi facilement qu'un œuf. Ah bon ? D'accord. Ah, ben oui. Mais moi, tu sais, je vais à Madagascar et puis après, je vole un zébu, au moins comme ça, ça marche pas. Ah ben oui, ben là, bon, là, après, on a plus soif. Zébu, c'est bon, parce que quand zébu, c'est plus soif, hein. Bravo, bravo. Wouhou. T'as vu ces couleurs-là, hein ? Du fuchsia et puis du vert pomme, hein ? Il est là. Il est où le bonheur ? Il est là. Il est où le bonheur ? Il est où ? Il est où ? Il est là, Oshana. Il est de l'assiette. Il est de l'assiette, le bonheur. Il est là, l'assiette, il est là. Il est là, l'assiette, il est là. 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 Et pourquoi tu lui montres le doigt comme ça, toi ? Il est là, le bonheur, il est là. Riz avec de poulet. Il est là, le bonheur, il est là. J'ai très, très faim. Voilà, le bonheur. Ouais, mais à mon avis, lé pa tro bonheur la, lé in pé tar, hein. Non, mé talèr la, ou rapèl kosa banna la di ? Ouais. La di aou, manz poulé, sé in afèr extraordinaire. Ah bon, ouais, ouais, ouais. Parce que le poulet est plus cher que le zébu à Madagascar, donc c'est pour ça que le poulet est un plat de luxe, un peu, de luxe, ouais. Ok, ou koz malgash ou don ? Mahay teny gasy kelikely, azafady. Eh, sé in gasy ? Sé in gasy. In gazié, oui. In gazié, sa, dakor. In gazié pétèt, mé apré, pa gasy, gazié, oui. Ah bon, dakor, alor, ok. Et tu manges quoi, toi, romazava et riz ? Hein ? Mivolana. Mivolana. Henan'akoho ty matavy, c'est très, très bon, le poulet. Avec les tsaka, avec les tsaka. Akoho tsara, hein. Vary tsara, akoho tsara, mafana tsara. Ah, out konfitir papay la kui pandan tout la duré de lémision, hein ? Oui. Hein ? Bien kui, hein ? Oui, mé normalman, mi fé kui in pé an avans. Oui. Le landmin, mi rédui. Ah, dakor. Konmsa, le sik i rant bien dan le papay. I fé sur le gaz konmsa ? Hein ? I fé sur le gaz mèm sa ? Mé ti fé, li na le tan. Pandan tout in soiré ? Non, ah bon, parske le matin, i komans, épi le soir, kan la nuit i komans tonbé, la fini. Non, ben oui, i fo in journé, sa. Ou lès repozé in pé pou le landmin. Ouais, ah, dakor. Ok. Ou lès ali rédui plis. Mé bon. Konmsa, lo sik i rant bien dan lo papay. Dakor. É apré, sa, ti pé mèt séshé, i mèt. Voilà, sé sa, mi di, la métod lontan, lé ékonomik, i mèt séshé. Non, i mèt séké. Séké. Sé bon. Fé in ti bizou, Marie. Eh ben, le romarin. Bizou, Marie, séké. Ah oui. Pardon, hein. Jean-Claude, i fo séké. Ouais, ouais. Et voilà. Waouh. Tsarabé. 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 Oh là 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 là, c'est la première fois que je vais manger ça. Eh, t'as vu, tu fais venir à La Réunion pour manger tout ça. Mais c'est ça, bien sûr. J'ai mangé beaucoup de choses déjà à La Réunion, très bon. Tout est bon. Les rougails, saucisses, un peu de tout. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Et le gazpacho, il est resté là, hein ? Non, non, ça va, ça arrive, ça arrive, ça arrive, là, le gazpacho, alors, hein ? Ça arrive, je suis en train de distribuer le truc. Ah, super. Normalement, c'est entrée, hein ? Voilà, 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 voilà. Eh, t'as vu, le gazpacho, il a pas mis au frigo, donc non, li sa mèt dan dé vèr, mi pans, dan dé ti vérine, épi lé fiy poura manzé konmsa. D'accord, voilà, c'est une entrée, hein ? C'est une entrée. Voilà. Une entrée froide. Une entrée froide. Voilà. Hein ? É i mèt ankor su lo fé, sa fé la ? Non. Ah. La fini la, alor, i anlèv alor. Fé le maniok. Ah, bégné maniok. Galèt maniok. Mi koné, ou yèm. Mi yèm, mi yèm. Lé zoli sa. Gato maniok. Eh, le secret, c'est qu'il faut que l'huile est bien chaude, ça, hein ? Oui, non, mé i fo, non, i fo bien kui in ti pé parske maniok, maniok lé dir. Parfoi lé pa tro, lé maf. Lé maf ? Oui. Ah bon, lé maf. Ou koné sé koi maf ? Mi koné pa sé koi maf. I kui pa. Hein ? Le maniok i kui pa. Ah, i kui pa, hein ? I fo fé bonbon avèk. Ah, i fo fé bonbon. Ah, atansion, ma kru in instan kan li di maniok é mat. Non, maf. Maf, é pa mat alor. Kan lé maf, bin, lé pa bon mèt de sik dedan. Ah bon alor ? Parske la, néna dé Malgash la, si mi domann azot sé koi mat. Maf. Ouais. Vous là, excuse-moi, vous, parce que, en fait, là, on disait que, elle me disait que les maniocs étaient maf. Je dis, heureusement, tu m'as pas dit que les maniocs étaient mat. Si, c'est maf. C'est mat. Parce que mat, ça veut dire quoi ? Maf, mata. C'est mort. Maf, c'est dur, mais mata, c'est pas cuit. C'est mort. Mat. Le manioc cuit pas. C'est réussi, hein ? Oui, ah, c'est réussi. Mata, c'est pas cuit. Mata, c'est pas cuit. Maf, c'est pas cuit. Mafi, c'est dur. Manta. Oui. Mata, c'est pas cuit. C'est pas cuit. Voilà. Voilà. Et mat, c'est mort. Mat, c'est mort. Voilà, oui, bien sûr. Voilà. Rendre son âme au diable. Voilà. Enfin, au diable, oui. Et alors, comment il est le gazpacho ? Si, c'est très bon. C'est très bon ? Oui. Il est bien frais ou bien il manque un petit peu de fraîcheur ? Non, il manque un peu de fraîcheur. Ouais. Mais sinon, si, il est bon. Il est très bon ? Oui, ouais, ouais. Oui. On retrouve bien le petit goût de l'ail, le gazpacho. Ah oui, bien comme il faut, hein. Bien comme il faut, hein. Attention, à ce soir, il brosse les dents, va dormir. Non, mais plaisante pas, là. Non, mais oui, mais bien sûr, comme d'habitude. Ouais, sinon, Bugatti là-bas, où ça, il est, hein ? Ma fille. Hein ? Ma fille. Ma fille, c'est encore un autre mot malgache. Ah, bon, ah non, kréol, c'était... Ma fille. Comme on dit, ma fille. Ok, c'est quoi ce soir, toutes ces expressions créoles, là ? Ah ben, nou révèy anou la. Nou révèy anou la, alors. Eh, regarde comment les gars... C'est depuis la dit Jeff, en fait. Ah, d'accord, voilà. Mais attends, ton ti bégné est bon, là ? Ah, ben, fo li ariv. Ah, ah. Ouais, moin, sa, mon bégné maniok, moin. Eh, di banna, lès in ti su koté pou moin. Parske sinon, sa fini tout le moun, talèr la pi rien pou moin. Ma ramas dé, troi pou ou, inkièt pa, ben, comme d'habitude, voyons. Mé bon, kashèt inn pou moin, hein. Mé bon, ah, mé pé kashèt inn pou moin talèr. Oui. Ouais. Èl mèm, apré, bon, nora kan mèm. Oui, on ne sait jamais, on ne sait jamais. Nora bien pakèt, hein, dé troi. Pou in malbar, koi, é li donn pa... Li koné, li, son bonom, sé in ti malbar. Plito, hein, plito kaf i manz, i fé sa. Hein. Ben, le gramoun lélé, é, i fé sa bonpé ? Ah oui, i fé sa, hein. Hein. Anana. Ah bon, alor. Maniok. Ah, ben, ékout. Julie. Oui. Kaf, i fé gato maniok. Maniok. Malbar, i manz. Ah non, anou osi nou fé. Ah, moin, mi èm sa, moin. Ah, moin osi. Ben, nou, nou la touzour fé, nou. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer sans modération lorsque c'est du gazpacho. Et tu la bois comme ça, là, cul sec, cul sec comme ça ? Et la boudaille, la boudaille. La boudaille, oui. C'est quoi la boudaille ? J'ai pas dit la Hyundai, la boudaille. La boudaille, hein ? Alors, comment il est, le gazpacho ? Moi, j'ai pris un bol à la mesure du personnage. Ah oui, ouais. Voilà, ah, Big Man, ouais. Attends, tout le monde, un petit peu, tout le monde là. Ouais, ouais, le personnage, il est... Mais sincèrement, ce gazpacho, il est chaud. Il est chaud ? Il est très bon. Manque un petit peu de fraîcheur, peut-être, comme a dit tout à l'heure. Bravo, ça me rappelle mes vacances en Espagne. Ah, super. Attends, je vais... Moi, il y avait un peu de gazpacho, moi. Ah, il est trop bon, hein. Il est bon, hein. Taisez-vous, il y en a encore un autre. Pas assez frais. Alor ? Ouais, i fo mèt, voilà, mé bon. Alé. À toi, Irène. À la comida. Sé ki té manz debout la ? Oté. Brèd sonj èk dé zèf té. Sa lé bon, sa lé bon, sa lé bon. Sa manzé yab mèm. Mi di aou. Manzé yab. É nou, véritableman, tèlman i èm sa, regard, i manz èk la min. Mé Julie, i manz èk la min. Ah, sé bon, oui. Oté, kosa la arivé, don ? Moin la fin. Gato maniok la. Ah oui, ankor gato maniok avèk tout le moun, manzé. Non, lé sou zasièt, akonpagn. É ou manz out zasièt anlèr laba an mèm tan k'ou fé gato maniok. Oui, mi fé. Hein, é ou la mèt in shèz a koté ou ? Oui. Ah, sé bien, sé bien, sé bien, sé bien. Hein ? Bon, mé la, sa ou fé gato maniok. Alor, konmsa, é domoun i koné, kan va ni afèr la, va dir, ah, bin, brèd sonj té bon, hein. Ah oui, le brèd sonj té bon. Non, non, François, fine di amoin, fine konfirmé tout, hein. Vréman, na lontan, lontan, moin la pa manz brèd sonj èk dé zèf. Ah bon ? Mi kroi, mi té ankor marmay. Hein ? Vréman, rapèl amoin gou de ma jeunesse. Ah ouais. Na lontan, sa. Mèrsi, hein. Vréman, mèrsi. Ou apèl ali koman ? Bèl maman. Bèl maman ? Hein, non, mé non, non, donk konmsa, i na ke dé fiy, i na pa garson. Eh, ou na poin garson. Ou na poin garson, ou na kat fiy. Mé Julie, i na poin garson. Non, mais c'est une façon de parler. I na ke dé fiy. Parce que quand les femmes i fé de bonne cuisine, la, ou di, c'est la cuisine de belle-maman, la cuisine de ma tante, et cetera. C'est une bonne cuisine. Donn amoin mon az. Hein ? 52, 53. Ah oui. Koi, ou di ? Mi di 52, moin mi di 50. Ah, Julie, non, moin mi di 52. 67. Koi ? 67 ? 67 ans. Eh ben. 67 ans ? Oui. Ah bon ? La, mi fèt mon 45 ans de mariage le mois prochain. Eh ben, dis donc, hein, monsieur doit être gâté, hein ? Ah oui, hein. Oui. Bonne cuisine. Mais le docteur aussi, il dit, monsieur, on a une femme super, hein. Ah, ben voilà. Ouais, ouais, ouais. Maintenant, nou la vi. Ce soir, nou la vi. Ça se voit. Ça se voit, hein. Super cuisine, hein. Bon, bon, mé sa va in ti kou mintnan, pou nou revien. Oui, on revient voir. Voilà. C'est excellent. C'était excellent, hein. C'était excellent. Excellent. Ah, ouais, ouais. Et à quand l'odorama ? Parce que tu sais qu'on va inventer un nouveau système, là, bientôt. C'est comment ? C'est comment ? Ça s'appelle l'odorama. Ouais, ça, on va faire la télévision. C'est François qui travaille dessus actuellement, là. La télévision en odorama. En odorama. Comme ça, on va pouvoir avoir l'odeur aussi. Ah, super, ouais, ça me convient, ça me convient. On a bien avancé sur le projet, hein. Voilà. Comme ça, si c'est bon tout de suite, on sait que c'est bon. Voilà, ouais. Faut même pas goûter, quoi. Mais François, des fois, il néglige un petit peu. Des fois, ça passe des semaines, il travaille pas dessus. Ben ouais, ah, mais on les connaît, on les connaît, on les connaît. Paresseux, ouais, il est en retraite, il est paresseux. C'est un gars gentil. On a vu que c'est un gars gentil, mais des fois, il est un peu paresseux. C'est vrai, c'est vrai. Paresseux, normal. Attends, il se réveille à 11 heures le matin depuis qu'il est à la retraite. Non, mais c'est normal. C'est normal, c'est normal. Et c'est souvent comme ça, les gens plus gentils, c'est les plus paresseux. Ah bon ? Souvent. Donc, je vais être encore plus paresseux. François, je suis gentil. Alors, ça veut dire que tu es quelqu'un de normal. Voilà. T'es pas normal. Non. Non, normal, c'est déjà pas mal. Oui, c'est déjà le minimum. C'est déjà le minimum, voilà, le minimum de... Et je veux voir les enfants, moi. Ah, vas-y, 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 vas-y. Vous avez bien mangé ? Oui. C'était bon ? Oui, très, très bon. Ah ouais ? Ça a râpé ? Pourquoi ? Attends, je vais t'expliquer. Parce qu'on devait manger dans des feuilles de banane. Et on n'a pas trouvé les feuilles de banane, parce qu'on a été paresseux, qu'on n'a pas voulu aller chercher les feuilles de banane. Donc, on a créé des feuilles de banane dans l'assiette. Oui. T'as vu ? Vous avez des assiettes en forme de feuilles de banane. Oui. Et c'est meilleur d'avoir des assiettes en forme de feuilles de banane ? Oui. Enfin, ouais, mais si ce qu'il y a dedans est pas bon, c'est pas bon, hein. Et là, ça me bouffe. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire quoi ? Merci. Les couleurs rouges. La couleur rouge, ça veut dire quoi ? Les feuilles de banane. Merci pour les messieurs, parce que monsieur, merci à toi parce que nous, nous avons bien mangé. Merci à vous aussi d'être venus ce soir. Bon, ok, à tout à l'heure. Mais pourquoi tu es aussi heureux que ça, toi ? Parce que je bois du coca. Et quand on boit du coca, on est heureuse comme ça ? Pourquoi elle est heureuse comme ça, elle ? Quoi ? Elle est heureuse, hein ? Oui, parce que elle me satisfait de... Oui. Elle a bien mangé ? Oui, elle a bien mangé. Bon, ben, tout à l'heure, hein ? Tout à l'heure. É, ou lé ankor avèk out bann gato, alor ? Oui. Voilà. Oui, lé vié, ou ankor gato. Non, mé labitid. Gato, gato maniok. Abitié. Abitié. Ah bon. Kas pa la tèt. Abitié, donk, ti pé, ti pé, ouais, i lèv de bonne heure. Ah, ben oui. É ou koné, sak i lèv trè, i dor trè pé, i lèv de bonne heure. La vi apartien. An form, an form. An form. Le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Oui. Ouais, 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 ouais. Sa va dir. Bah, merci beaucoup d'être venu. Ah, mais merci à toi, à tout le monde. On a passé une très bonne soirée. Ouais. Et on part ravis. Plein de bons aliments et des bons souvenirs. Voilà. On se revoit sur la route. Ouais. Et tu vas nous regarder à Madagascar maintenant. Ah, mais évidemment, évidemment. C'est toujours sur le canal 23 de Canal Sat à Madagascar. On sera là-bas. Ok, d'accord. Merci à tout le monde. Allez, merci. À bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.